łącząc się w smutku, pragnę Panią zapewnić, że ta ofiara życia nie zostanie zapomniana. 83 roku. O pogrzebie Grzesia trudno jest mówić, bo jest to niewątpliwie symbol. Tutaj więcej mówiło milczenie, jakie panowało wśród tysięcy uczestników pogrzebu, więcej mówiło, aniżeli jakiekolwiek słowa. Śmierć Grzegorza jest jakimś tragicznym wypadkiem, ale jest to konsekwencja czegoś, co dzieje się w naszej ojczyźnie od długiego czasu. Młodzież jest poniewierana. Młodzież w jakiś sposób szczególny jest, nie wiadomo dlaczego, uznawana za potencjalnego wroga. Znamy wiele przypadków specjalnego kontrolowania młodzieży na ulicach Warszawy. W ubiegłym roku były konkretne wypadki bicia młodzieży za to, że nosiła znaczki z Matką Bożą na biało-czerwonym tle. Młodzież przeżywała ten pogrzeb jako ból, który wychodził z ich zaniepokojenia o ich los, bo przecież na miejscu Grzesia mógł być każdy inny chłopak czy każda inna dziewczyna. Ten pogrzeb stał się jakimś wielkim symbolem, gdzie zło, jakaś nienawiść doprowadziła do tragedii. Wyrażamy wyrazy szczerego współczucia i prosimy Boga, by dał jej wiele siły do zniesienia tego ciosu. Zostaje sama, ale nie traci łączności i ze zmarłym. Jest ona inna, ale ona istnieje poprzez naszą miłość w Bogu. I dlatego niech ta nadzieja będzie dla niej jakąś pocieką w życiu. Dużo Bożych mocy i sił w tym ciężarze życia. Z każdym rokiem coraz bardziej dojrzewał wewnętrznie. W sposób wzruszający i piękny przeżywał swoją pierwszą miłość. Lecz jakże tajemniczo w perspektywie miłości przejawia się śmierć. Czy rzeczywiście miłość jest tak krucha, a śmierć tak potężna, że może nam zabrać tych, których kochamy i nas zabrać od tych, którzy nas kochają? Pozostaje nam przede wszystkim pamięć. I nad twoją otwartą mogiłą, Grzesiu, żałuję, że nie zdążyłam przygotować cię do zderzenia z brutalnością życia. Jako pułkownik Armii Krajowej, bo ci jesteś, nie byłeś żołnierzem, mianuję ci żołnierzem, bo padłeś jako żołnierz. Cześć i chwała tobie. I jak zawsze w takich okolicznościach żegnałem w lasach, partyzance, powstanie warszawskim, wieczny odpoczynek racz
mu dać, panie. Wieczny odpoczynek racz mu dać, panie. Wieczny odpoczynek racz mu dać, panie. Niech odpoczywa z Bogiem na wieki. Amen. Jeszcze Polska nie zginęła. Ojciec Święty zna.